Ӕз уарзын Дунедарӕджы. Уый фехъуыста мӕн, дзуапп радта мӕ лӕгъстӕйӕн. Айста мӕ кувын, ӕмӕ йын ардзынӕн йӕ ном мӕ цӕргӕбонты. Ӕртыхстысты мыл мӕлӕты бӕттӕнтӕ, фыдохы азар мӕ ӕрсырдта мӕ тыхсты бон, фыдбылыз мӕ баййӕфта. Уӕд Хуыцаумӕ йӕ номӕй сдзырдтон, балӕгъстӕ йын кодтон: Хуыцау, бахиз мын мӕ уды. Рӕдау ӕмӕ рӕстаг у, фӕлмӕнзӕрдӕ у нӕ Хуыцау. Дунедарӕг хъахъхъӕны ӕнӕхинты. Ӕдых уыдтӕн ӕмӕ мӕ фервӕзын кодта. Ӕрбаздӕх мӕ уд де нцой бынатмӕ. Дунедарӕг хорзы бацыди дӕуӕн. Ды мӕ уды бахызтай мӕлӕтӕй, мӕ цӕстытӕ цӕссыгӕй, мӕ къӕхтӕ фӕкӕлынӕй, цӕмӕй ӕз Хуыцауы раз цӕуон царды зӕххыл.